Sopite ho, nilhah pha. Tujan in athah tah in kimu thei kit dingin Pathen in damna eipeh uvin, tahsan chate ho, vannoi pumpi a Kuki chate a dinga Christian te um ding dol, ating le hiche Second King bung sunga meithainu a kona kihil thei ding le kitilkhou thei dinga Pathen in damna eipeh jeh in, amasapen pen Pathen thangvah in um hen. Tujan a Bible chang, Second King bung 4, chang 1 a pat a hi 7 hiche ahin, meithainu thaotui akiti in hiche topic ahin. Hiche meithainu thaotui hi ipi ti ham ti ahile, hin sim inge Bible chang chu. Hiche kasimdoh masangin Pathen koma chomcha panpina kathum nom in ahi, tao hite. Apa, Cha chule Lhagao Theng minin, amen. Pakai Pathen, nei lungset uvin, nei ngailu uvin, tahsan masa ho a kona kihil thei dinga tuni nikho hi kou lhancha kahi uva, Pakai nanga dinga, o kaphate ho kapeh thei ban uva, tahsan chate ho a kona kihil thei ding, meithainu thaotui ana kichai a, hiche a kona hi keiman jong kahinkho a apply kabolna, atahsanna ho le keiman jong kachepina ho ama kona step ho follow kabol thei ho hi nom kasa in, hijeh in Pakai, hiche Bible theng jal le meithainu jal in nakom kipa thuseina min kathangvah in ahi. Pakai, phat chomcha hiche thusim a kona kahung kihilna diu, na van lhagao in geldoh theina le sei theina le, Pakai, na loupi kaphondoh theina, o Lhagao Theng, atheng, atheng, atheng chungnung nangman nei umpi ding ngaicha i huhhingpu Jesu mina katao ahi. Amen. Tujan in Bible chang chu hin simdoh inge kating. Second King bung 4, chang 1 a pat a. Themgao ho chapate lah a pasal khat pa chu ajinu Elisha henga ahung kap jah jengin, nasohpa kajipa chu athitan, hijongle nangman nahetsa ahin, kajipa nasohpa chu Pakai gingtah a mi ana hi. Chuti ahile tuhin bat kaneipau chu ahungin, kachate ni hi soh a kai din ahung gotan ahi, ati. Chuphatnin Elishan jong amanu jah a chun, ipi nabolpeh leng natim, kajah a sei temin, na insunga chu ipi nanei jem, neiseipeh temin ong, tin adong tan ahi. Hichun amanun jong aseitai, nasohnu keiman imacha dang kanei tapoi, ka in a ima aumpoi, thaotui bel khat sehseh bou aume, ati. Pathen in phatthei boh piu hen. Chulai Bible chang ahin, keiman kahin seidoh masangin, amanu hin ahonna kheh a, Pathen themgaopa Elisha koma gache ahin, hiche toh tekah thei dingin neokhat hi kahin jihdoh in, hiche ahin, ahonna kheh a chu ipi ham, mihem in ihinkho a hi ahonna kheh a hi itoh u hi, atoh lou lai jong um maithei ahi. Kei vang ahonna kheh jong katoh tan. Hiche a meithainu a kona hi neokhat ilahdoh diu hi, tulai gal lai ahi jeh in. Gal lai ahin ipi um am iti ahile, tuchung gal, Jiribam langa gal, Sijang langa chun pasal sagi galhang ho ache uvin, bol ding ding agabol gam tauvin, ahin chai uvin, ahung kile uvin, Sijang gam lang chu ahin phah phat un, igam u ahitai tin lungnom tah in ahung um tauvin. Hiche kah lah a chun lampi a ambush ana um tan ahile. Hiche ambush a chun mol langkhat la ago ahin, langkhat la vadung ahi kit tan. Ahile anung amauva chun galmi ten aum tauvin ahile. Hiche lai pettah a chu amaho dinga chu ahuhdoh diu, ahonna kheh a angaichat pen chu huhdoh ding mi. Kon ihuhdoh diu hitam ti hi amaho dinga chu hiche pettah dinmun a chu ahonna kheh a agel u chu ahin. Ateng le mi li ho chun hilai mun a chun thina ana toh tan, mi thum ho chu vadung a chun ahung chom lhauvin ahile. Hiche a kon chun amaho mi thum ho chu ana sohcha tan ahi. Hichun tunin ahonna kheh a amahon jong ipi asei uvem ti ahile, neihung huhdoh tauvin tia akanau asapna pau chu tunin jong eihon jong igel uvin, ahonna kheh a toh ahitai. Tuni jong nangin jong nahinkho a ahonna kheh ipi natoh kha am? Ahonna kheh natoh a chu Pathen a kona nalhah mang kha am? Ipi nati am, hiche hi point hi. Keima jong hiche honna kheh a toh hi kahitan. Honna kheh katoh jou vangin Pathen koma katao jin, Pakai, komtong sunga um jongleng, nanga kahi, nangin kalampi neigonpeh in kati a. Tuni ahonna kheh katoh nunga jong Pathen toh kivop khom a, Christa toh kivop khom a hinkho kamanna ahin, tuni chan geiyin kamelso le kavouso ho jong Pakaiyin amelhoina hung kilang ji ahi jeh chun tunin jong naicha in khonna khetu nu in Pakai kakitu khah jal in, tuchung 15 August jinga jong kaloi kagolte ho a jong kipaman kasan thei ho, tohphat man kasan ho chu kavetna le, akhonna kheh ahi, hinkho iman teng le vang Pakaiyin hiche akhonna kheh abang loi in jukham savana mun a um in, abang loi kagenthei behseh tai atin, judon sadon ahilou le numei jong kipehsetna hinkho amang tan ahi. Hichu chu hilou ding dol tah ahi jeh in, tunia hi hiche a galhang pasal sagi ho umdan le athoh genthei nauva hinkho aman dan u chu ahile, ihinkho uva hi hahsat gentheina ito diu pa, ihin to pau ho chu, hiche ho a kona chu Pakai kom nabel kha am, ahilou le nabel lou ham, ti hi tunin kikhol u hitin. Hiche lai muna kona hi ipi ham tile, tunin Pathen in iboinau ahe nai ti pa hi kaseidoh nom ahi. Kei jong hi mi tamtah in eivet tengle chun mi nomsa ham eitin, kei vang chun mi nomsa jong kahipoi Pakai, mi hamse nu kahi. Hiche lai muna meithainu akajah thusim hi kavetna le, kei jong amun muna hoilai lai hijongle kajahna tampi kanei in, akhonna kheh hinkho kahin manna a kona, hiche a kona kitilkhou kahin, hiche akhonna kheh toh ho ahin, atoh lou ho jong nakoma hung kap jah mihem ijat nakithopi kha ta am ti chu iseidoh diu ahin. Meithainu insunga hin lunggimna alhungin ahi. Anina a chun meithainu insunga hin thina jong alhungin ahi. Meithainu insunga hin bat le tham jong aum kit nalaijin ahi. Hiche thil thum jouva chu ipi um am tile meithainu insunga hin Pathen tahsanna jong aume ti hi tunia hi iseidoh nom u chu ahin. Hijeh chun tunin, hiche meithainu a kona keiin kahinkho a apply kabolna hi ipi ham tile, lungdong tah a aga kah a, akajah phatna, Elisha themgaopan ipi bolpeh leng natim ati a, achate ni kikaimang ding chu, numei in cha akingailut dan dan chu hiche a akaimang ding pa chu agel a le alaina behseh a lungdong khonte a agache ahile, atwibel jouse ahin suhdip peh a, hiche a bat atham ho akisahdoh a, akisahdoh nunga achate ni tah nomtah a khosah dan chu ivetna le, tunin kei jong hi numei apeng dol a dingin chun, numei khat a peng ding chun mi hamse tah kahi. Ka inneipu jong ana thi tan ahi. Achubanin ka inneipu chu tahsan tah a kaneipa in, eihin jonkhum jeng tan, kahet lou kah in jong hichan chun hinkho ana mang tan ahi. Mi alhangpi a mi tamtah neihet mai thei u ahi. Ahivang kagache kit in chulai mun a chun kalai anat lheh jeng vangin hichenu koma chun kachen naosen na kipom in taona kahin manpeh in dangka 2000 jong kahin pe kit nalai jin. Ama vang akap jah poi. Kei chu akap jah kahi e tuni hin. Ama vang building khat hin sadoh ding ho jong chun sum le pai ahol thim a, hahsatah a building ahin sahdoh ahin. Lhagao hinkho a jong Pakai in eipuina ho hi ivet ji a le, abang kom le Pakai in eidalhah hitam iti lai ho Pathen in eina lhonpi lai tah u ahi jin na. Kei jong atamjo lhilunga kana tao a, lhilunga kap puma hinkho kamanna ho, Pakai koma kakajahna ho hi Pathen in kalampi eigonpeh in, neokhat hin seile, mi khat nu koma hin kalungboina kagasei nale, kaseina nu chu ka u te don ahi, Churachandpur lang ho ahi e. Houbung khat kahiuve. Ama vang ama chu kalungdon kakana ho chu asuhlhap thei ahi e. Alampi kagongin. Ana nom tapon ahile. Hiche a kalainatna pa, eisuhlhappeh lou pa, sulham hih jongle kagache hon a, thu kagasei ding geiya chu, ana nom pon ahile chu, hin kei jong nom kasa ahin ama vang, Pathen koma Pakai, kei kalunggim mana mi lunggim ding hilou, kei kakap mana mi kap ding hilou, ti hin, Pathen koma kahung kilhang kit tan ahile, hiche chun Pathen in kalampi eigonpeh in, tunung sang hijongle, hoilai hijongle, Christa toh chenkhom a, Christa toh lhonkhom hi kei a dingin nopna pen ahi katin, chate toh kikhen a hinkho man jong kachai tan, sopi thi jong kachai tan, inneipu thi jong kachai tan, chate thi kahin chaina bana tuni hin, o leiset hi gimna leiset, Pakai, Pakai kom jotna ding, Pakai gam jotna ding, van gam kalbi ahah dan chu, Pakaiyin eitoitahna ho kana hethem pon, masangin kana jachat pen tun vang, Pakai kana kajahna ho, ahiloule khat khat koma kalunggimna kasei a, ama vang amahon hole eiti louna ho jong kahesoh ken, hijongle tuni hin, koimacha dang koma nalunggel ngaito sah hih uvin. Pathen koma nasei diu chu athupi pettah e. Pakai koma kap jah jeng un, Pakai, chapang thil thuma kathum jing e, hi kalampi hi nangman neipui louva, Lhagao Thenga neilhonpi louva le, keiman ima kaboldoh theilou ding ahi, Pakai neilhonpin hing jing ka Pathen. Keima hi hamsetah a nu kahi. Hamse jongle tunin koiman eilahpeh thei talou. Van kipana kaneipa, O Pakai, nachapa Jesu Christa jal a lhatdamcha kahitai. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Pakai nangma kathangvah e. Nachapa Jesu Christa jal a Abba, Hepa tia kakou thei ahi. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Pakai nangma kathangvah e kati jin. Pathen avel avel in kathangvah jin ahi. Tuni nikho a hi sopite ho, Kuki society a jong hin, mipate ho kikhol uvin, nakom uva naji akajah tengle ipi ham angaichat chu ipi napeh kha am? Haosa upa ho jong, houbung lamkai ho jong, chaga genthei meithai chaga nakoma hung kap jah kha am? Akajah kha a chu alungdonna ahung sei a chu nataopeh kha ta am? Nataopeh lou jongle aboina a chu neokhat napan kha am? Neokhat na napang kha nahi a, taopeh kha nahi a, mi genthei ho le akap jah ho kithopi pa nahile Pathen thangvah uvin lang. Hichu bol khalou nahi uva le tunin Elisha themgao in numeinu, meithainu akithopina pa hi mi khat na dinga keng khat na dinna thei sempeh thei nahi am ti hi tuni nikho a hi kei jong kanam mite lah a kasei nom pen. Atengle inam sung uva hin numei ho hi akap jah le agenthei katam uvin, hiche kakajahna ho tuni nikho a hi inam sung uva kaseidoh nom pen, numei ho jong genthei tah in, o mipa phatlou tengle, chua chun minu in insung anga jou ji talou jeh a, ahi tengle, hichea chun i custom uva isei ji uvin, o cha jong neile gou jong abona pasal a hi ji. Numei chu ahomsa insung lang kiche ji ahitai. Hiche chu Christian custom sanga masa jo chu Christian te a dinga Bible hi ana masa jo ahitan. Hijeh a chu numei pasal kikhen louna, phatseh in kasei tan. Jerusalem pondal akeh ni ahung kisu, alaitah ahung kehlhah nikho a kona chu numei pasal kibang ihi gam tauvin. Ikibah jeng uve kati vang uva, numei hon nangho kanuisat na diu lampi aumpoi. Hijeh in custom a, acha anao nakhen uva, kapjah hen hun a um tengle, meithai le chaga ipun cheh cheh uve, i custom u pailhah ding pa jong ipailhah theilou uva, mi cha mi nao chunga thu nasei uva, nachateu chunga thu ahung tan tengle, mi chom in natan kit ji pau khu. Ken vang hiche jong hi ahithei chan in Pakai mai veu hitin, na masanga haosa upa nahi a, nakoma mi khat hung kajah a le, ahi ding dol chu naseipeh uva, ei, custom hiti na me, ti hih uvin, Bible a pa hi nachepi diu, akapjah ho chu ipi ham, akajahna alungchang natna ho chu isuhdam diu pa hi kadei in ahi. Hijeh in tuni in ipu Elisha themgao in meithainu akana a kona, ahoidoh theina ding le akipana dinga achate ni toh jong kikhen talou ahi. Hijeh chun tuni a hi kalungthim tong khat a hiche Bible chang hi aga kajah chu, tunin kakoma mi ahung boina ahung sei ho jong, keiman phone a kona ahin sei jongle, katu dan sah in taona kamanpi jinge. Atengle boina hung sei ho jong insunga taona kamanpi in kalhakang jin, hitichun kajo chan in vang kakoma lunggim le kapjah ho le angaicha ho chu kakithopi jinge ti hi kajo chan a Pakai mai ve a kahin sei ahi. Igal sung uva konin jong keima lhasam tah nu hi tuni chan geiyin ka on ni le, ka office kache, ka on ni le, in a ka um a, ka on ni le, society a ding kalhai a, ka on ni tengle phante kati ni tengle fasting prayer kabol a. Naicha chun 77 days kahin mangdoh kit tan, Pathen loupina dinga ahi. Hijeh chun Pathen koma kakajah jeh a Pakai, kathin kalung ana doh tan hiche a, kanam sung uva dinga tia phat khat kahin lah jeh a, nilhum keiya kahung tao ji hi Pathen in kalampi eigonpeh in, Muntina jong mi itaonauve, hijongle keiman katoh a chu, tuni chan geiya, gal sung bou kati hi, gal sunga, an ngol puma Pakai kom kabel pa hin, tuni chan geiya hi kei jong che hamham kahi in. Hichun tunia hi, nakoma mi hung kap jah kha tam? Ahilouleh nakoma hung kap jah chu hole tilouva hinkho naman am? Hiche a hung kijihna bana hin, meithainu lunggimna, hiche lai muna hi ivet na le, ahung kap jah jeng in a, akitin. Hiche akap jahna chun lungthima kona, bolthu hilou, alaina mong mong a akhonna khi. Nang hiche kap jahna nanei a, akhonna khi a chu mihem koma nakap am, Pathen koma nakap am, hiche chu tuni hin athatah in kikhol u hitin sopite ho, hiche lai muna chun kap jahna thusim, nakoma hung kap jah kha um am, nang mi koma nakap jah kha am, ateng le, thina alhung tan ahi, a point nina chu. A insunga thina alhun a chun ipi ti am, amanu hin, themgao chate ho lah a khat toh kicheng ahi na, hichu ama themgao mama ahi kit ahi, Elisha themgao noiya tong ahin, ahile thina lhun, thina hung lhun a na insunga chu. Kei hi thina insunga jong, ka insunga jong thina lhung kha ahitai. Kanu, kapa, ka u, kanao, kasopi, achaina geiya kaji jong thi ahi. Achaina khe jong kacha jong thi ahi. Hiti hin tolou toma hi tampi kahin toh tan ahile, katuh khu kikol vola ka room sunga kap kap thei kahi. Ahivang vahchoi la, kan ihuhhing lou ding, kalhin kamai phet jongle, ati ahi na. Hitin kikap khova henlang, kikap nilhum henlang hijongle, Pathen in haina hu eikoipeh nalai jeh a chu, hiti chu ikana ho le ilainatna ho chu Pathen toh kijop theina dinga chu, a Bible theng sima, akoma tao jing ding pa hi ahi, ti hi tunia hi, hiche ani channa chu ahi. Ateng le meithainu insung in bat le tham alhung kit tan ahi. Bat le tham nanei kha am, bat le tham nanei jeh a chu, nataona hinkho tui theilouva naum na um am? Tui theilouva, natao seh a namit nasin seh le, nabat natham ho nagel am? Bat le tham ho chu nahin suh jing kei am? Ahiloule nangin mi bat le tham nabatsah a, chea chu, amaho jeh a chu, boitah a hinkho mang nahi ham? Bat jeh a, mi soh a vul kiti hi Israel te dana chu ana umsa ahi na, aphatsah u ahi, Leviticus bung 25, chang 39 a chun. Ahile, hiche ajipu jong adou ding, thina pul adouna kah a kit a chu, a insunga bat le tham jeh a achate kaimang dinga um chu, bat le tham sum le pai jeh a chu, nangin Pathen a nakipeh ding lom chu, kipe theilouva hinkho naman kha le, tunin athatah in hung kile uvin lang, keima tahsan chate anga kahin seidoh nom chu. Alina a chule, meithainu hin, a insunga Pathen tahsan le Pathen ginna aum jing nalai e. Hitobanga boina hahsatna, thina jong lhung, bat le tham jong lhung, ateng le chulai, ihin seina ban uva chu, lunggimna insunga tampi alhun nunga jong, hilai achaina khe hin kasei nom chu ahile, meithainu insung in Pathen tahsanna le Pathen ginna aum nalai jin ahi, ti hi iseidoh nom uve. Ajipa athi, alujang dimset in leiset, leibat anei tan, achapa geijin kaimangpi ding aum tan, ateng le aboina jouse sulham dingin, aloi apai koma jong atao deh poi. Pathen tahsan, Pathen in eigonpeh nante ti chu agel jeh in Elisha Pathen thempupa koma agache tan ahi. Elisha chu leiset chunga dinga Pathen representative ahi, ama hi na. Chule amanun jong ajipan Pathen ana gin dan jong Elisha koma neokhat asei jep in ahi. Ahile meithainu hinkho chu hahsatna le gentheina ijat um jongle, a life, ama hi ahile, a life of devotion ahin ahi. Ama hi Pakai koma tao jing mi chu ahi. Pakai koma kibulphu jing mi nu chu ahi. Hahsatna akhonna geiya athoh vangin Pathen atahsanna alhaso chom pon, angaichatna chunga Pathen henga panpina athum jingin ahi. Ateng le ama mitmu a sochatna ding lamdang aum talou vangin Pathen mitmu a kinepna ana nei nalai jin ahi. Ama chun ahile achate jeh a chu, chate hi kaimangpi dinga aum vanga chu kinepna neilou hela aum vang, Pathen in ama dingin, Pathen in ana ve jing jingin ama dinga ateppi sah chu koiman alahpeh thei talou chu Pathen in phatthei aboh thotho in ahi. Atengle, hiche anoiya kona hi ihet diuva chu, hiche Bible changa kona ijildoh diu, imudoh diu le isuhmil lou diuva kadei chu hiche hi ahi. Hilai hin, nikhat tei vang, houin sunga tou ho, ahiloule eiho jouse, tahsan chate ho, chena ngai ho jousen, meithainu banga hi, hahsatna le gentheina akhonkhe ihin thoh diu nikho hung um ding ahi. Kei jong hi nalah uva, Pathen toh kivop a, Pakai vahchoi la sa a, Pakai vahchoi la ana semsa ho, ana sah ho, hiche ho kangai jeh a. Atengle, lhagao vin amanchah mong mong a lhimtah a hung kibol ho, houbung la a ho, hiche ho hi kangai tengle, keima jong kei le kei kakitilkhou jin, adehset in, tuni nikho a, hamsenu le vangsenu hijongleng, hiche meithainu a kona kakitilkhouna bana hin, kei jong mi koma kaga kajah a, tunin Pathen koma kakajah a ahile, adehset in naicha in, June, July, August sunga phatthei kachan ho hi kaven ahile, Pathen in vang, tahsan tah a ikilhanna le, ama koma idilsuh a ikilhanna ho hi ave jin, ikilhanna dungjui a chu Pathen in phatthei eiboh hi, idei man a itao jeh a chu, itao tao man a kichang ahipoi, ama vang number one, ipu Leng David banga chu, Pathen lunghol kha a tao ihi tengle Pathen in ikilhannau chu angainom a, hiche a kona chu phatthei kichang ji ahi. Tulai tah a kachepi hi, jan ka imut a jingkah kahung thou a pung 4, pung 4 makhai vel a thou ji kahin. Kalupna a konin jingkah pha Jesu katin Pathen kana lem jin. Abanin jong vahchoi la a chun, Pathen tujan kalhana hoi damsel a, hinkho thah neipe to jinga, hibang chun vangam nom a khovah jing le, neilan nangma gam nom sunga. Hallelujah, Pathen thangvah in um hen. Hiche la hin kalungthim atong kha jin, jingkah phat le chu chu kasa jin. Atengle Pakai koma kibulphuna ding um tengle, hiche houbung la a tahsan masa hon ana semsa, ipi ham tile, kichin tah a lungmong a kahitai, Jesu tahsan a nomsa kahitai, kalunga kon Satan ajam jitai, Jesu neilungset keiman kasei teng, kakipah e Jesun eilungset, kei eilungset, kei eilungset, kakipah e Jesun eilungset, kei jong eilungset e. Hiche vahchoi la teni hin tulai tah hin, jingkah nilhah le sun phat, hoilai hijongle, Pathen kom kabulphu ding phat le inspire eibol lheh jengin le nom kasa in. Hijeh chun hiche hi mi semsa ahivangin, lhagao mi hon ana sem chu ahin. Tunia kaseidoh nom pen chu ahi a le, mi konkhat na, konkhat dinga chu, ipi ham mi bat le tham ho chu hole tilou maithei ahi na. Tunin mi khat gimna ho jong chu hole nati lou maithei ahi. Min alunggimna nahung seikhum a le, keiman tahsan chate koma kaseidoh nom pen tah chu, koi hitobang khat in jong aboina ahin sei tengle eiho chepi chu heng, taona nahin manpi nange, taona nahin geldoh nange, iti jiuvin. Hichu chu igeldoh, igeldoh lou u kihe talou ahi, ikampau ahi bouve. Kei vang chu khat touvin taona nahin geldoh, nahin geldoh u tile, henge tu danoi, nahin geldoh inge ti jongleng, kana hai ding ahi katin, katu dan sen kataopi paipai jin ahi. Ateng phat le tunia hi, hiche lai muna iseidoh nom pen u chu ahile, hiche Bible changa kona chu, nakoma hung kap jah kha chu aum a le, nana bol lou cheng jong tua konin, ama dinga ipi ham aphapen chu seipeh inlang, taopeh inlang, atengle, nataopeh talou jongle, ama dinga kinepna thei neokhat, ngailutna, ikam sehseh a ngailut hilouvin, practical a tohdoh ding pa jong chu akham kham a itohdoh diu pa hi kahin deijin. Tuni in naheng nakom, nakoma hung kap jah ho chu ijat na nakithopi kha tam, ijat na napanpi kha tam. Ahile tu chung gal sunga jong naleitol muna nomtah a cheng nalai nahi ahile, genthei a houin ating le khosung hin dalha ho jouse a dinga ijat nanei nagou natoh kha tam. Ahile amaho dinga lhilunga natao kha tam. Tuni in kikhol u hitin, tuni in Pakai kom bel u hitin, akhon nakheh a ito jiu chu. Akhon nakheh a hinkho jong, keiman akhon nakheh a kato gam ahitan. Tunin Pakai in eimapui jin, Pakai in ama kom kabel kha jeh in, tuni in kachena jouse hinlang hoilai hijongle, Pakai Lhagao Theng eihoulimpi na hoa, Pakai Lhagao in eimapui na hoa, iti hin, lolhinna kanei na ho jong hi, lolhinna kanei a, kagel sanga kalolhin a, vangphatna kachan tengle, kipana in thangvah an ngol kamang kit jin. Tuchung 15 August a jong Independence Day ni a, hitabanga chu jala a, kipa man sang thei dia kaum chun. O, vahchoi lah a chun, houbung lah jong um in ahi. Mihem in apachat lou chu Pathen pachat louvin gel dan. Nadam sunga pachatna nachan louva ahile, hoilam muna chu vangam chu kinep da jengin sopi. Tunin iseidoh nom pen ban uva chun, hinkho a, akhon nakheh nato tengle hoilam najot ding ham? Akhon nakheh a mihem koma najot nam, ahiloule koi kom najot nam? Tunin akhon nakheh nato a nalainat behseh na chu Pakai kom na abel kha nu, abel kha pa nahi a le Pathen thangvah in lang. Ana bel kha lou nahi a, jumun a che a, nopsahna mun a, ana che kha nahile, tunin hung kileu hitin, Pakai kom bel u hitin, Pakai anga kisep lut u hitin, tunin Pakai, ka insunga jong thina lhungin, ka insunga jong bel le tham kanei jin, ka insunga hahsatna dimset ahung lhung tai Pakai. Hiche ho jouse hi mihem keiman kathoh jou lou ding. Thoh them theina lungchang le lungthim neipen lang. Kachate, kasopi ho jong genthei ho hi, kakom hin bel ho hi. Pakai, keiman pui ding dan kahethem poi. Nangman kalampiu neigonpeh in tia Pakai koma ikisel lhah uva, Pakai koma itao tengle, Pakai jin ilampiu ahin gon ding ahitai ti hi tunia, tujan phat sunga hi, Second King bung 4 chang 1 a pat a 7 sunga chu meithainu umdan pa a kona hi ikihil diu le ichepi diu pa kadei jeh a, tuni hin ngaitah te ho, kikhol u hite, iumnau mun cheh a, hoilai dinmun chu nahi am? O, kei ji kei cha phanai nati am? Ahiloule musit tah a, nuisat tah a, mi nabolna um am? Tuni in Pakai kom bel tau hite. Tujan a phat chomcha hiche meithainu le Elisha themgao a kona, aumdan hon le, akithopi dan le, alunggimna abeidong kheh nunga Pakai in apanpina ho, iseidohna ho, hoilai muna chu naum kha am? Hiche nangai a konin Pakai kom bel u hitin, nana bol kha hijongle Pathen thangvah u hitin, nana bol kha lou lai hile Pakai, tunia konin keiman chaga genthei te kithopina ding kakhut lhang ing kating. O Pakai Pathen, kanam sunga tahsan chate lah boina ho hi keiman jong kajo chan in ka in a konin pan la tange tin, tunia Nu Rebecca Kimkhoi Haokip keiman chomcha a hiche message kahin sei hi angai jouse hon jong nalungthim uva apply ibol cheh theina diuvin ibonchauva ding Pathen in phatthei eiboh peh tauhen, kakipah e.